مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. قال الله عز وجل في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا نبي الله. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou so faver par sadaqa le Profet alayhi salatu wassalam, kot finn donn nou tawfiq pou met nou prezans isi a lokazion, a lintansion pou selebre 10em zour de Ashura, ki mark enn gran listwar dan kalandriye islamik pou sak enn mousalman. Selwi ki pa konn evennman di premie mwa de kalandriye islamik, li tre kler ki Lislam finn reviv. Le mo ki itilize, Lislam finn reviv dan le period de mwa Muharramul Haram par evennman ki finn marke Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, ti zanfan di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, y konpri enn gran sakrifis finn ena de lapar de fami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa la pou fer enn long diskour azordi. Swit apre, Imam Sahab pou elabor so size, pou ena kozri ziska azan Maghrib. Zis pou fer gagn gou a lokazion ki nou finn reini isi, pou ki bann personn ki nou finn reini isi, e ki le Profet alayhi salatu wassalam dir apropo sa group de bann personn pou ki nou finn reini isi la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran ki li dir apropo Ahle Bayt. Ahle Bayt ki ete, se lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki li parey kouma Nouh alayhi salam so bato. Mo espere zot pe konpran dan ki sans ki Nabi Karim finn fer konpran ki so lafami, e kisannla so lafami, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyida Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, Sayyidina Imam Hassan radiyallahu anhu, Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Baz riwayat baz lor la, dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir a so lafami, parey kouma bato de Nouh alayhi salam, selwi ki finn rant dan sa bato la, li finn esape, e selwi ki finn ignor sa bato la, pa finn aksepte pou rant dan sa bato la, ki finn arive? Finn detrir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zis pou fer ou gagn enn lide, enn gou, ki nou finn met nou prezans pou mark nou lamour, e nou finn reponn linvitasion de la MMF, kot nou finn donn nou prezans isi, sela montre nou bann ki la sinserman, onetman, ki nou tou, nou dan lebonn vwa, setadir nou dan bato de Nouh alayhi salam avek lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al kalkile zot mem mintnan, sa bato kot ena Nouh alayhi salam, sa bato kot ena Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite siklonn kapav kre, bato la kot kapav koule. Sa se lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo terminn mo diskour lor la mem, zis pou fer ou konpran enn tigit ki sa lafami la, ki so grander, ki so maqam, e ki kalite darja Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met o nivo so lafami. Kan nou dir so lafami, li pa zis ki, kouma dir, Nabi Karim finn vir so lafami, non. Li mark listwar lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Finn grave listwar, finn grave, e ziska kalandriye islamik, ziska Yawm al-Qiyama, zour de Yawm al-Qiyama, pou ariv enn zour de Ashura, 10em zour de Muharram, e sa mem zour kot Sayyidina Hussein radiyallahu anhu finn aksepte ki Yazid dekapit so lekor, me Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa finn res touzour. Lakoz sa nou finn dir ki Lislam finn reviv dan lepok de Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, par so shahadat ki li finn done. E Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans e ogmant lamour pou lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e fer nou profite espesialman sa lanwit ki nou finn reyni azordi isi, ki baraka ki ena, rahma ki ena, a lokazion ki nou finn reyni pou nou lamour pou Ahle Bayt, ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou tou insan, e san oubliye a tou bann selwi ki finn kit dunya finn ale. Enn panse espesial a sa bann personn, bann mama, bann ser, bann gran dimoun, bann ti zanfan ki finn kit dunya finn ale. Dan ninport ki kote dan lemond, kat kote antie, ki Allah subhanahu wa ta'ala, par baraka de Yawm Ashura e par baraka Gyarwi Sharif, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tou zot maghfirat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala eklersi zot tou zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot tou limier. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou Jannatul Firdaus. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou tou pou gagn shafaat zour Yawm al-Qiyama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: الذين يقولون في سبيل الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer enn faver espesial lor nou bann mouselman, ki li finn swazir nou parmi tou sa bann personn la, e li finn gid nou depi dan masjid isi. Nou'nn vini avek lame vid, me inshallah, letan nou pou ale, nou pou ranpli nou pos par sadka lafami de Ahle Beyt, par sadka Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh, e sirtou Sardarul Awliya Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Kouma Hafiz Sahib ti pe explike, selwi ki finn retrouv li isi, vedir li ena lamour pou Ahle Beyt, li absoliman parey kouma nou finn mont lor bato Nouh alayhis salam. Alor, enn tipe apropo sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تشبه قوما فهو منه." Group ki ou swiv lor dounia, avek sa group la mem ki zour de Yawmul Qiyama ou pou leve. Alor, si ou'nn finn swiv Ahle Beyt, ou'nn swiv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zour de Yawmul Qiyama, nou osi, nou pou leve avek, inshallah, avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e lafami de Ahle Beyt, bann shuhada, bann tabi'in, et cetera. Me mem si nou finn met nou prezans isi, sa pa vedir ki nou 100% avek lafami de Ahle Beyt. Kifer mo pe dir sa? Parski yer, enn ser finn poz enn kestion, finn demann mwa, be eski nou pa'nn lir dwa? Alor, pandan lemwa Muharramul Muharram, li enn moman de tristes, nou fer Isalus Sawab, nou rod fez, nou rod barakat avek lafami de Ahle Beyt. Me leve digoun, kase digoun, oubien touye digoun, se pa existe dan Lislam. Nou enn akida Ahlus Sunna wal Jamaa. Ant Sunni e Shia, ena enn diferans. Ant Sunni, ni li fer ratif, ni li tap tanbour, ni li fer bann kiksoz seki pa bizin, Sunni pa fer sa. Ahlus Sunna wal Jamaa pa fer sa bann kalite kiksoz la, me Shia fer li. Par exanp, pandan lemwa de Muharramul Muharram, Shia koumans tap tanbour. Kifer? Parski li dir li pe manifeste so tristes anver Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Mo poz momem lakestion, si demin ou zanfan intekal dan ou lakaz, ou pou tap tanbour? Non. Demin ou mama ou papa intekal dan ou lakaz, eski ou pou tap tanbour? Non. Eski demin ou mama ou papa intekal, ou pou pran kouto ou pik avek ou pou fer ratif? Non. Me kot Nabi Karim, prouv mwa enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer oumem ditor, me si samem nou pou gard de roza, nou pa pou garde. Si samem nou pou fer ti tilawatul Quran, nou pa pou fer. Si samem nou pou fer enn tigit zikr, nou pa pou fer. Si samem nou pou vinn rod aprann enn tigit din al-Islam, nou pa pou fer. Me Muharramul Muharram, kifer ou bizin tap tanbour? Eski Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn shahid e ou pe manifeste ou kontantman dan sa fason la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تشبه قوما فهو منه." Group ki ou swiv dan dounia, zour de Yawmul Qiyama, ou pou lev avek sa group la mem. Alor, si ou pe swiv enn kalite dimoun ki pe fer bann kiksoz ki pa bizin, alor zour de Yawmul Qiyama, pa panse ki ou pou lev avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bliye sa. Tir sa dan ou latet. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway meyer gid, Quran, e finn anvway enn meyer model, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou ouver soura 4, soura An-Nisa, nou pou gagn enn verse 74, 75. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou ena sertin bann dimoun dan dounia ki zot pou konbat dan semin Allah. Konbat dan semin Allah pa vedir pran enn sab al touy ninport kisannla, non. Kontrol ou nafs mem avan. Bann sa nafs dan ou lekor, ena enn kiksoz ki apel nafs, samem tant ou pou fer tou bann gouna. Tou bann gouna so sours sorti ladan. Alor, ou'nn vinn dan masjid, enn plas sakre pou mousalman, lir salat, mem bann frer, mem bann ser, zot inn vinn dan masjid, alor gard respe sa masjid la. Par exanp, boukou fwa mo'nn trouve, letan program tou silans, tou inn bien ekoute, subhanallah, mashallah, me letan finn desann anba pou partaz enn tabarouk, nou koumans fer tapaz. Noumem nou bliye kot nou ete. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, pou ena bann dimoun pou konbat dan semin Allah, me bann konbat ki zot pou fer, zot pou sanz sa avek Allah subhanahu wa ta'ala kont axirat. Zot dan dounia, zot pe fer amal, zot pe konbat dan semin Allah, me zot pou sanz sa kont axirat. Vedir zot pe prepar zot axirat. Pli devan, dan verse 75, Allah subhanahu wa ta'ala pe poz enn kestion limem. Li dir, ki finn ariv zot? E dir, ki finn ariv zot koumsa, kot zot mem, zot pa pe konbat dan semin Allah subhanahu wa ta'ala? Bann misie seki feb, bann madam seki feb, e bann zanfan seki feb. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mem zot pe demann dwa, mem zot pe demann, zot pe fer invokasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, me pa pe fer okenn lefe. Pa pe fer okenn lefe dan zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be ki'nn ariv zot koumsa, kot zot pa pe konbat dan semin Allah subhanahu wa ta'ala? Letan nou al revize, nou al gete ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki kouma enn mousalman pa pe konbat dan semin Allah. Kan lafami de Ahle Bayt finn sakrifie so lavi, finn sakrifie tou, me li, mousalman la, li pa pe konbat dan semin Allah, kifer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan Allah subhanahu wa ta'ala, li fer enn personn, par exanp, enn personn, li pa pe obeir lord Allah. Li pe dezobeir lord Allah, li pa pe obeir lord Allah, zis li pe dezobeir lord Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ni mo pran so dibien. Allah subhanahu wa ta'ala pa pran sa dimoun la so dibien. E dir, ni mo pran so lafami, ni mo pran so lakaz, ni mo pran so bann maniol, so sato. Me kiksoz ki mo pran avek li, mo ras tawfik de sajda, mo ras tawfik de soujoud, mo ras tawfik de tilawatul Quran. Vedir dimoun la, li pa pou gagn mem lokazion pou lir Quran, parski Allah fini ras sa avek li. Me Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, li dir ki parfwa pou ena bann dimoun ki zot pou bann dimoun retarde. Pa mwa ki pe dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura An-Nisa, sa bann dimoun la pou bann dimoun retarde. Letan zot pou gagn bonn repons oubien enn bon ledikasion, zot pou dir, non, mwa mo konn plis. Mwa mo konn plis, mo pa bizin sa bon ledikasion la. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, letan enn dimoun dezobeir Allah, Allah ras sa tawfik de sajda la avek li. Vedir li pa fer mem sajda, li pa fer mem namaz. Li ras sa tawfik de tilawatul Quran. Li ras sa tawfik de fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li ras tou sa bann bon kiksoz la. Me si azordi nou mousalman, nou ahle iman, nou finn reyni isi, nou pe akonplir swalat, vedir nou trap daman bann Ahle Bayt, vedir nou koumsi nou dan bato Nouh alayhi salam. Me bann frer ki pa pe gagn sa hidayat la, pa pe gagn sa tawfik pou met zot prezans dan masjid, zot pa pe gagn sa tawfik pou fer tilawatul Quran, zot pa pe gagn tawfik pou fer zikr Allah subhanahu wa ta'ala, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ras sa avek zot, mem ki zot pa okouran de sa. Me si ou finn gagn sa tawfik la, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer faver lor li. Parey kouma enn bouzroug, so mourid finn demann li, Li dir, "O bouzouk, be kouma mo pou kone? Par exanp, mo'nn fer namaz Zohar, be kouma inn ariv namaz Asar, be kouma mo pou kone ki mo namaz Zohar inn aksepte oubien pa?" Sa bouzouk la dir li, "Be si to'nn gagn hidayat pou fer namaz Asar, vedir fini panse ki namaz Zohar inn aksepte. Si to'nn gagn tawfik pou fer namaz Maghrib, fini kone ki namaz Asar finn aksepte. Si to'nn gagn tawfik pou fer namaz Esha, fini kone ki sa namaz Maghrib la finn aksepte. E si to'nn finn gagn tawfik pou lir namaz Fajr, fini kone sa namaz Esha la finn aksepte." Parmi nou, tou insan fer erer. Me ena enn limit. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so enn sunnat, si nou mousalman nou pa fer, nou vinn gounehgar, nou gagn gouna. Tou insan gounehgar. Me ena enn limit. Pa ariv dan sa staz kot Allah subhanahu wa ta'ala pou ras sa tawfik de sajda la avek zot. Pa vinn dan sa staz kot Allah subhanahu wa ta'ala pou ras sa roukou la avek zot. Pa vinn dan sa moman la kot Allah subhanahu wa ta'ala pou ras sa tilawatul Quran la avek zot. Me vinn enn kalite dimoun ki koumsi Allah subhanahu wa ta'ala pe vers so rahmat, pe vers so barkat sak ler. Vedir nou akonplir nou salat, nou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, nou fer seki Rasoul finn dir e nou evit seki Rasoul inn finn interdi, nou evit sa kiksoz la. Mem letan majlis finn koumanse, o koumansman nou finn rakont enn tipe apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa size la, dan Jummah osi mo'nn deza koze, ki premie masjid ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti konstrir, Allah subhanahu wa ta'ala dir depi so premie zour mem, finn konstrir avek taqwa, avek parezgari, avek sinserite. Me par kont, ena ankor lezot bann dimoun ki'nn ranz enn lezot masjid. E zot finn servi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vinn lir namaz dan nou masjid, pou ki nou masjid gagn barkat." Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa mete mem lipie dan masjid." Pourtan masjid lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Pourtan masjid lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa met to lipie dan sa masjid la. Met to lipie dan enn masjid ki dan so premie zour mem, inn finn monte avek taqwa, inn finn monte avek parezgari, finn monte avek sinserite." Alor, dimoman nou rant dan enn masjid, ni mwa mo propriyeter, ni ou ki propriyeter. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala li propriyeter. Dimoman ninport ki kiksoz ki pa bon, mo'nn trouve devan Bay Alim, devan ninport kisannla, mo pou met li vre. Ou kontan, ou pa kontan, ou aksepte, ou pa aksepte, li koumsa. Parski zour de Yawmul Qiyama, ena enn gran zizman, ena enn gran responsabilite letan ou'nn vinn koumsa. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadis ki enn fwa Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Jibrail alayhi salam e bann farishta pou detrir lavil. Letan inn al dan sa lavil la, inn trouv enn dimoun, tasbih dan so lame, pe fer tilawat Quran, pe lir namaz, li pe fer tou sa bann kiksoz la. Bann farishta finn get sa, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be dan sa lavil la, ena enn dimoun ki muttaqi, parezgar." Allah dir, "Detrir so lakaz mem avan." Li kone ki bann kiksoz mal pe traverse devan so lizie. Me selman, li pena mem enn sign de mekontantman dan so figir. Les koze, enn sign de mekontantman li pena dan so figir. Vedir fini kone, zis konn pran e jazakallah li pe ale. Me par lord Allah, par sadka Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadka lafami de Ahle Bayt, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa bann kalite dimoun la, akoz enn tigit kiksoz materyel vann ou iman. Pa vinn sa kalite dimoun la. Pa vinn sa kalite dimoun akoz 1 ero, 2 ero ou vann ou iman. Mem fer kouma Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Mem likou pe separe avek lekor, me selman pa finn aksepte foste. Touletan seki ena drwat. Ou kontan, ou kontan, ou pa kontan, ou pa kontan, li koumsa. Din al-Islam, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan majlis osi, mo ti dir, mem pou bann ser, di moman zot vinn dan masjid, vinn dan masjid avek enn niyat, avek enn lintansion pou rekolte sawab pou ale. Mem pou bann frer, vinn dan masjid pou rekolte sawab pou ale. Pa vinn dan masjid pou pran pos plin avek gouna pou al lakaz. Pa vinn parmi sa bann personn la. Vedir, di moman ou vinn dan masjid, ou sort ou lakaz, ou vinn dan masjid, Allah pe vers barakat lor ou, ou vinn dan masjid, ou aprann din al-Islam, ou pe al ou lakaz, ou al trankil. Me pa vini pou rakont entel kala ki'nn fer, entel frer ki li'nn fer, li pa konsern nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir letan pou lev tou bann dimoun zour de Yawmul Qiyama. Pou lev zot ni, ni ki garson ki tifi. Enn sahabi dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be enn garson pa pou get enn tifi so parti prive, oubien enn tifi pa pou get enn garson so parti prive?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo sahabi, sa moman la, li pou enn moman dir ki oumem ou pa pou ena konsians ki ou pe trouve, ki ou pa pe trouve. Sitan tou dimoun pou dan problem." Me kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou al fer shafaat pou enn dimoun ki dan so lavi, li'nn finn konbat dan semin Allah, li'nn finn fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn finn mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li'nn finn trap damann bann Ahl Bayt, li'nn finn trap damann bann awliya kiram, e sa bann kalite dimoun la dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Me pa panse, mem si ou'nn finn met ou prezans isi, vedir inn 100% sir ki ou pe gagn jannat. Sa okenn mousalman pa pou kapav donn garanti. Personn pa pou kapav donn garanti, parski jannat ni li rezerve pou mwa, ni li rezerve pou seki merite pou gagn sa jannat la, parski Allah subhanahu wa ta'ala inn fini montre nou tou seki bon, e inn fini montre nou tou seki pa bon, e inn fini anvway nou dan dounia, aster nou, nou swazire ki nou anvi, nou anvi gagn jannat oubien nou anvi gagn lanfer. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li sap nou kont sa bann fitna la, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, nou mars dan semin ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trase. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.